Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün nasıl ses çok fena ama çok fena arttırılır bunu göstereceğim size. İlk önce sesi arttırmak için Google Play'de şu iki uygulamayı indirmemiz gerek. Google Play Store'u açıyorum. Google Play'de yanlışlıkla. Ve Bass Booster yazıyor şuraya. Geldi zaten. Sonra bunu açıyoruz arkadaşlar. Bunu yüklüyoruz. Ben yüklemişim zaten. Sonra da arkadaşlar ses yükseltici yazacağız. Veya şuradan da isterseniz burada işte ekstra ses yükseltici. Bu asıl arkadaşlar asıl ihtiyacımız olan bu yani. Bass Boost pek ihtiyacımız yok ama o da gerekli. Bu en gereklisi zaten. Bunu yüklüyorsunuz. Ben de yükledim. Ve uygulamamızı ilk Bass Boost'u açıyoruz arkadaşlar. Sonra da bir reklam çıkıyor karşımıza ilk bir tanecik. Sonra da burada arkadaşlar işte Bass Boost, Vertizilier gibi bir şeyler zaten okuyamıyorum. Bunları %100'lüyoruz zaten. Hepsini %100'lüyoruz. 60 şeyi %100 değil. Bunu da. Tamam %100 deyince arkadaşlar uygulamadan çıkabilirsiniz. Sonra da ekstra hacim arttırıcıya girin arkadaşlar. Sesi bu arada bayağı arttırıyor arkadaşlar. Sesi en çok arttıran bu zaten. Sonra sesi işte fullleyin. Ben açamıyorum. Sesi fullleyin işte. Sonra da 175'e alın arkadaşlar. Sonra da yine arttırın. Tamam şimdi hazırdır arkadaşlar. Ben bir tane müzik atacağım diyeceğim de ama telif yerim. Evet arkadaşlar zaten şimdi sesini duyabilirsiniz tabletin. Gördünüz mü sesini arkadaşlar? Bakın. Ses çok fazla. Ben müzik açmak istiyorum ama yani telif yerim. Ama sesi duyuyorsunuz siz zaten. Boom diye ses geliyor. Hele müzik açarsanız nasıl olur? İşte ama telif yerim. Ondan sebep açamıyorum ben. Görüyorsunuz. Hatta bir Geometry Dash'a girelim. Oradan açabilirim evet. Geometry Dash'ta telif yok. Sesi görüyorsunuz. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sesi görüyorsunuz. Bas arttırdı. Ses arttırdı. Görüyorsunuz. Hatta burada göstereyim. Görüyorsunuz ses çok arttı. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Görüşürüz.